Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Оксана Александрова. Юлашки вӑхӑтра Типшӗм Сашукӑн ячӗ эстрадӑра анлӑ сарӑлчӗ. Ун ҫинчен ыйтса пирӗн редакцине чылай ҫыру килчӗ. Ҫавӑнпа та Типшӗм Сашука эпир паян хамӑр пата студине чӗнтӗмӗр. Типшӗм Сашук, Егоров Александр Алексеевич 1974 ҫулта Елчӗк районӗнчи Элекҫей Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологипе культурологи факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш эстрада артисчӗ, чылай юрӑсен авторӗ, ҫемьеллӗ, мӑшӑрӗпе ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Саша, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Вот пӗчӗк чухне ҫакнашкал паллӑ юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ эсӗ? Ну, пӗчӗк чухне урӑхла шухӑшсем пулнӑ. Каярах ҫав шкул пӗтернӗ ҫӗре ҫав юрӑсем интересленсе каяттӑмччӗ. Пӗчӗк чухне пирӗн ну, кашни космонавт та пуласшӑн пирӗн пулас текенсем. Ну, эп спортсмен пулма ӗмӗтленеттӗмччӗ, хоккей питӗ юрататтӑмччӗ. Ну, паллах, ҫакна та каласа хӑвармалла. Саша, эсӗ хӑв юрлакан, хӑв шӑрантаракан юрӑсен авторӗ ху. Вот малтанах эсӗ салху, хурлӑхлӑ юрӑсем шӑрантараттӑнччӗ. Халӗ вара санӑн урӑхла юрӑсем. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ну, ӗнтӗ кунта тӗрлӗ япала. Эпӗ ҫав, ҫав юрӑсем ҫырма пуҫлани пӗрремӗш юрра эпӗ 1991 ҫулта авӑн уйӑхӗнче ҫырнӑ. Вот 21 ҫул ытла эпӗ ҫав, ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Халиччен, тен, аван юрӑсем те ҫырма вӗрентӗм пуль ӗнтӗ. Ну, малтан чӑнах та эпӗ ну, 17-ре юрӑсем ҫырнӑ чухне унта, унта ҫамрӑк сӑвӑҫ чӗри мӗн шутлать ӗнтӗ вӑл? Эпӗ пуринчен телейсӗрри, мана никам та юратмасть тесе. Анчах та пурнӑҫа пӗчӗк ӗнече мӑнланса илетӗн, калӑпӑр, эп пурӑнма пӗлнӗ пӗлменнишӗн ыттисем айӑплӑ мар вӗт-ха тесе ҫавна май тӗрлӗ йӑнӑш тунӑ, анчах нумай юрӑ ҫырнӑ эпӗ, пин ытла юрӑ ҫырнӑ халиччен. Илемлетнисем те, аранжировка тунисем те унта виҫҫӗре яхӑн. Ну, мӗн каласшӑн, эпӗ нумай юрӑ ҫырнӑ, нумай начар юрӑ ҫырнӑ, анчах пӗр юрӑшӑн те мана намӑс мар, кашни юрӑшӑн эпӗ яваплӑх тытатӑп. Тата хальтерех ӗнтӗ, халь ҫавӑн пек шая ҫитнӗ, эпӗ хам мӗн туни, эпӗ халь чун хурланас килмест, хурланса, макӑрса, асапланса йӑлӑхнӑ та халь, халь ура ҫине ҫирӗп тӑнӑ та, халь чун юрласшӑн, савӑнасшӑн. Мӗнле тата, тата паянхи кун хурлӑхлӑ юрӑсем юрлани вӑл ирсӗрлӗх тесе шутлатӑп, питӗ, питӗ пысӑк йӑнӑш тесе эпир ҫавах та эстрада тӑватпӑр, массовый культура тес вырӑсла каласан, пирӗн куракансене, ентешсене пирӗн савӑнтармалла. Мӗншӗн тесен кашни утӑмра тӗнче пӗтет тесе калаҫаҫҫӗ телевизорпа, радиопа кунӗн-ҫӗрӗн. Унтан пурте хӑратаҫҫӗ унта чӑн чӑвашла каласан глобальный потепление тесе унта ну пурте япӑххи ҫинчен кӑна калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа япӑххи вӑл пирӗнсӗр те нумай пурнӑҫра. Тата ман тата ман мӗнле япӑххи ҫинчен калаҫас-ха? Ман ывӑл икӗ ҫула та ҫитмен. Манӑн пурӑнмалли, ӗҫ, ӗҫ тумалли тӗрлӗ ӗҫсем, ҫӗр ҫинчи ӗҫсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа ман хурланса ларса йывӑр юр, юрла, ҫылӑх ман хурлӑхлӑ юр юрлама тесе шутлап. Ну, ӗнтӗ ҫак юрӑсем ҫинчен калаҫса кайнӑ май, Саша, паллах, ӗнтӗ эпир концерт ҫинчен те калаҫмасӑр иртсе каяймастпӑр. Декабрӗн 18-мӗшӗнче санӑн концерт пулать. Вот ҫак концертра халӑха эс мӗнпе савӑнтарасшӑн-ха, мӗнле кӗтменлӗх парнелесшӗн-ха? Ну вот чӑн малтанах каласа парам-ха ӗнтӗ. Вот эп мӗн пытармалли, эп, эп хама поэт тесе шутлатӑп. Эп хам пурнӑҫра ӑҫта кӑна пулман, эпӗ калӑпӑр, ҫурҫӗрте ӗҫленӗ, Мускавра ӗҫленӗ, ялта пурӑннӑ. Кирек ӑҫта пулсан та эпӗ. Чун тӗпӗнче сӑвӑҫ пулма пӑрахман. Эпӗ ӗҫ хыҫҫӑн, йывӑр ӗҫ хыҫҫӑн яланах юрӑсем ҫырнӑ. Вот ҫавна май тӗрӗссипе каласан, эп 18-ти каччӑ мар, ҫамрӑк 16-ри хӗрсен пуҫӗсене ҫавӑрттарма. Сцена ҫинче Билан пек сиккеле ҫурхи качака пӗтӗкки пек сиккелесе ҫӳреймест калӑпӑр. Е унта сасӑ, сасӑ та ман та баскованный пек кӗмӗл сасӑ мар. Эпӗ сӑвӑҫ. Мӗнпе куракана илӗртеп-ха эпӗ лайӑх юрӑсемпе илӗртме, чуна тивекен лайӑх юрӑсемпе илӗртме пултарап. Ҫав ман калӑпӑр мана лайӑх юрӑсем ҫырмасан эп никама та кирлӗ мар. Ҫавӑнпа 18-мӗш декабрьте те ҫӗнӗ юрӑсем, чунран тухнӑ ҫӗнӗ юрӑсем пулӗҫ. Чи, чи кирли лайӑх юрӑсем. Эп сире хамӑн юрӑсен пӗр виҫ юрӑн историне каласа парасшӑн. Калӑпӑр, анне юрӑ ҫыртӑм. Эп юрӑсене хӑвӑрт ҫырап, 5 минут ҫырап. Чи нумаййи эпӗ типшӗм такмакӗсем ҫур сехет ҫыртӑм. Мӗншӗн тесен ҫур сехет ахӑрса хахампа хам кулса лартӑм. Кулӑшла пулчӗ те. Анне юрӑ ҫыртӑм. Эп 5 минут хушшинче ҫырнӑ ӑна, анчах та эп ӑна анне ман авӑн уйӑхӑн 13-мӗшне, 13-мӗш сентябрьте 1993 ҫул, 99-мӗш ҫулта анне ҫӗре кӗчӗ. Эп ӑна 13-мӗш сентябрьте 2009-мӗш ҫулта ҫыртӑм. 10 ҫул шухӑшласа ҫӳрерӗм. Анне ҫӗре кӗни 10 ҫул ҫитсен мана ҫав шалтан тапса тухрӗ те ҫав юрӑ ҫыртӑм. Анне ятлӑ юрӑ. Анне юрӑ ҫырсан ман анне тӑлӑх ӳснӗскер яланах макӑрса пурӑнатчӗ. Ӗлӗк витха упӑшкасӑр ача ҫуратакансене питӗ кулнӑ, вӗлтӗрен кайӑкӗ тесе. Анне юрӑ ҫырнӑ хыҫҫӑн мана аннен йӑмӑкӗ шыраса тупрӗ. Вӑл ҫурҫӗрте пурӑннӑскер, халь Шупашкара куҫса килнӗ. Е калӑпӑр, мунча ятлӑ юрӑ ҫыртӑм. Ну, ку лайӑх истори ӗнтӗ. Мунчана эпӗ, мунча юрра эпӗ аномальный шӑрӑх пулчӗ вит-ха майсӑр. Мунчара чухне ҫыртӑм ҫав, эпир ҫавӑн чухне. Ҫав юрра юрласа эпӗ халиччен пӗр-ик ҫул хушшинче 1000 ытла мӑшӑр милӗк пачӗҫ мана. Е калӑпӑр, тата тепӗр чуна тивекен истори «Шанӑҫ ятлӑ юрӑ ҫыртӑм. Ман, ман хӗр ҫинчен вӑл, ман хӗр 16-ра хӑйӗн амӑшӗ, амӑшпе пурӑнать ӗнтӗ. Вот «Шанӑҫ юрра илтсен эпӗ хӗрпе туслаш, вӑл ман ҫав юрра илтнӗ те, вӑл мана интернетра, ВКонтакте сайтра ҫырса ячӗ. Вырӑслах калам-ха, привет, папа, я тебя люблю тесе вот шутласа пӑхсан, вот кашни юрӑ пӗрремӗш юратӑвӑм ман текен юрӑ ҫыртӑм. Ку каллех ӗнтӗ, ну, чунра мӗн пуррине кӑна калап. Пӗрремӗш юратӑвӑм ман текен юрӑ Чутайра хӗрӗ вӑл Чулхулара пурӑнать 10 ҫул ытла ӗнтӗ. 20 ҫула яхӑн пурӑнать-ха вӑл. Ҫав хӗре килӗшнипе вӑл мана ҫав миллионлӑ Чулхулара икӗ концерт туса пачӗ. Ҫав пӗрремӗш юратӑвӑм ман юрра юратнипе. Саша тата ҫакна та каламалла, санӑн концерт эс пуртан тӗнче илемлӗ ятпа иртет. Паллах ӗнтӗ, ахальтен мар ку. Ну, ку юрра эпӗ чӑваш хӗрарӑмӗсене халалласа ҫырнӑ. Тӗплӗнрех каласан, хамӑн мӑшӑра эп кашни юрра хӑҫан ҫырнине, миҫере ҫырнине калама пулать. Чи малтан ҫырса хунӑ эп вӗсене. Кӑҫал питӗ лайӑх ҫул пулчӗ кӑҫал ман 2-мӗш январьте Тутарстана пӗр яла карӑм та концерта питӗ чаплӑ концерт иртрӗ. Вара Шупашкара Шупашкара ҫитрӗм те ҫурҫӗр иртсен пӗр пӗрре ҫурӑсенче хырӑм выҫса кайрӗ, ман юратнӑ мӑшӑр яла кайнӑ, пӗччен ҫыврас килмест, апатанмасть, макӑрас килет, питӗ юратнӑ мӑшӑршӑн тунсӑхласа ҫыртӑм та, ну, ку, ку мӗнле калас, ку, ку юрӑ тӗрӗссипе каласан чӑваш хӗрарӑмӗсене, чӑваш хӗрӗсене хисеплесе ҫырнӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗ ҫинче пурнӑҫ тытӑнса тӑрать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ, калӑпӑр, вырӑс артисчӗ пур Валерий Меладзе мана питӗ килӗшет вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл ман пекех романтик, ман пекех лирик, мӗншӗн тесен вӑл хӗрсене, хӗрарӑмсене юратса, хисеплесе юрлать. Вот эпӗ те, эпӗ те чӑваш хӗрарӑмӗсене сума суса ҫавӑн пек программа йӗркелерӗм. Эс пуртан тӗнче илемлӗ. Куракан ман пата мӗн тума килет? Куракан мана ман пата чиркӳри пек чунӗсене йӑпатма килет. Эп хам та сцена ҫине тухап та мӗнле калас, чиркӳри пек ҫылӑхсене каҫарттарап куракансене, паллах ӗнтӗ, ҫав, ҫав чикӗрен иртмесен те мӗн калама юраманнисен, ну ҫавах та кашни, хамӑн кашни куракана юратса, ыр сунса хамӑн юрӑсене юрлатӑп. Пирӗн телекуравҫӑсем кӑсӑкланчӗҫ пулин те санӑн концертпа, ҫавӑнпа та, Саша, билетсене мӗнле туянма пулать-ши? Билетсене Культура керменӗн кассинче туянма пулать. Ирхине тӑххӑртан каҫхине ҫиччӗччен ӗҫлет. Трактор тӑвакансен культура керменӗ керменӗнче 18-мӗш декабрьте кӗтетӗп сире, туссем. Малашне мӗнлерех ӗмӗтсемпе пурӑнатӑн-ха? Артист пурнӑҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар чӑваш артисчӗн. Эпир хамӑр администратор, хамӑр продюсер, хамӑра хамӑр директор, хамӑр пурне те хамӑрӑн тума килет. Тӗрӗссипе кашни кун вӑл питӗ пысӑк стресс вӑл, кашни кун вӑл куляну, пӑшӑрхану, кашни концерт мӗнле иртсе каясси. Эп ҫавӑнпа питӗ чирлӗ килеттӗмччӗ юлашки вӑхӑтра. Тухтӑр патне карӑм та тӗрӗслерӗм те ман пӗтӗмпех, пӗтӗмпех пур орган та пурте лайӑх ӗҫлет. Вара Вара вӑл мана ҫавӑн пек сӑмахсем каларӗ. Енчен те 30 ҫултан иртсен сан нимӗн те ыратмасть-тӗк эс хӑвна вилнӗ тесе шутлама пултаран терӗ. Ҫавна каласшӑн эп, эп тӗп, тӗп шухӑшне э, каласшӑн. Э, ӑшӑ сӑмах питӗ нумай пӗлтерет. Эпӗ пӗр пурнӑҫра пурнӑҫӑн чи пысӑк вӑрттӑнлӑхне тупрӑм. Ну, ман ҫулсенче пуль. Пурнӑҫра чи кирли вӑл сывлӑх. Сывлӑх пулсан ыттине йӑлтах тума пулать. Пире Турӑ Тавах Турӑ, ал-ура сывӑ пулсан, нимӗн те ыратмасть пулсан, эпир веҫех пуҫ ӗҫлесен, эпир веҫех тӑватпӑр хамра, ҫемьене тӑрантма та, хамра ентешсемшӗн те. Ҫавӑнпа каласшӑн эпӗ тӑван халӑхшӑн, хамӑн халӑхшӑн тата тӗлӗнтер, татах та тӗлӗнтересшӗн-ха, татах та савӑнӑҫ кӳресшӗн, татах усӑллӑ пулас тесе нумай-нумай ҫул хушши пурӑнасшӑн. Чи кирли сывлӑх пултӑр тӑвансем. Ыттине йӑлтах тӑватпӑр. Эпӗ мӗнле юрӑсем ҫырасшӑн теп. Чӑн малтанах эп чуна, чуна тивекен, пурӑнас килтерекен юрӑсем ҫырасшӑн. А калӑпӑр, тепӗр вунӑ ҫултан мӗнлерех шайра пулап-ши, эп ӑна калама пултараймас. Ҫавах та чи кирли пурнӑҫа юратса, Турра пӗлсе, чӑн-чӑн юратӑва сума суса вот ҫавӑн пек юрӑсем ҫырасшӑн. Чи кирли, чи савӑнӑҫли паянхи кун вот калӑпӑр икӗ куплетпа пӗр припев ҫырсах хамӑр юрӑсенче мӗн ҫӗнӗ шухӑш калама пултаратпӑр вӗт-ха. Калӑпӑр, манӑн чи пахи хамӑр ӗҫе юратса тӑватпӑр, ҫавӑнтан киленӳ илетпӗр. Ман юратнӑ музыкҫӑ Вячеслав Бутусов текен музыкант нумай пулмасть пӗлтӗр 50 ҫул тултарчӗ. Вара вӑл ҫавӑн пек гениллӗ сӑмахсем каларӗ. Эпӗ телейлӗ терӗ, мӗншӗн тесен, вырӑсла калам-ха, я счастлив, потому что мне не противно петь мои песни терӗ. Мана та чӑнах та, мана пӗрре те хам ҫырнӑ юрӑсемшӗн, 20 ҫул каяллахи ҫырнисемшӗн те, паян ҫырнисемшӗн те пӗрин те намӑс мар. Но енчен те эпир юрӑсем ҫинчен калаҫса карӑмӑр пулсан, паллах, пирӗн калаҫу та вӗҫленсе пырать, Саша. Паянхи куна миҫе юрӑ авторӗ пулса тӑтӑн-ха эсӗ? Ой, ӑна шутлас килмест. Ман, ман тӗрӗссипе каласан, ялта ҫав коммерсантсен сумки пысӑкӑш тем пӗтӗмпех сӑвӑсем мӗнсем выртаҫ. Хулара ман питӗ нумай. Ну, юррисем чӑнах та пин ытла тахҫанах иртсе кайнӑ. Тата мӗн каласшӑн эп, Чи кирли пурнӑҫра укҫа тирне каймалла мар. Укҫа пирки кӑна шутласан пӗтен. Вот эп хальхи концерта пӗлсе тӑрап, питӗ нумай тӑккалантӑм унта. Реклама, е сцена, артистсем, ташлакансем, мӗнсем. Эп пӗлеп, ман хамӑн кӗсьерен те тухать ку концерт. Анчах та, анчах та эпӗ тӑван халӑха мӗнпе те пулин тӗлӗнтересчӗ тесе ҫак концерта ирттереп. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн сӑвӑҫ чӗре, Поэт чунӗ, чӗри ҫавӑнта шалта тапса тӑнӑ май хамӑн калас сӑмахӑма, хамӑн ҫӗнӗ шухӑшсене каламасӑр пултараймастӑп. Унсӑр эпӗ йӑпанаймастӑп. Ҫавӑнпа пурне те 18-мӗш декабрьте 18 сехет ҫурӑра трактор тӑвакансен культура керменӗнче кӗтетӗп. Манӑн вара, Саша, сана тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн йыхрава кӑмӑлласах йышӑннӑшӑн, пирӗн пата ҫакӑнта студине килнӗшӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн эфирта тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Пирӗн студи хӑни Типшӗм Сашук. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран?